hwnkhe ani para para o takhuk chwngni bohogo tangwi mai kwrwi wngna nang. Judi no nongni BJP party aske kotor hwnkha hwnkhe chini kwbangma bwrwi rok rape khaijak tongo, borokni bagwi bichar kaisa tangwi rimaya. Proshno bwkhao Tiprasani bagwi tai state ni bagwi je o koyek dino bubagra sama hai ain different khai tonjago. Tiprasa hwnkhe no case no nordi, Tiprasa hwnkhe no omo hui tondi, Tiprasa hwnkhe no obo sewi tondi, obo hai khe chwng khlaijak tongo. Jaga jaga nugo sak sak ni sinimung no porjonto chwng lachijak laio. Ang bar bar ma sao hai se, jaga jaga risa twi thanglai khe lachijak laio. Buisingno nukhe tamo hwno? Berma chanani Agartala rogo mwnamjak laio. Ganani borok mwnamjagano, omtwi wnglaiyano, awang bangwi chanani Delhi rogo lachijak laio. Kwbangma ma sao tini o jaga. Are obo si chini sinimung ble. Tangwi obono ba aswk lachina nang ba? Je awang bangwi rok chai haimani, gudok rok chai haimani, risa twi je chwng tini dunia o berai tongmani Tiprasani sinimung obo se. Obono kunu lachinani kwrwi. Dunia no chwng se ma phunuknai Tiprasa hajar hajar bosor bahai khe chwng kwthangwi bahai khe tongwi haikha. Omorok sinimung bagwi se chwng tini fight khai tong ble. Choba khlai tongo, jate tai hajar hajar bosor Tiprasa sinijagwi thangto hwnwi se chwng tini choba khlai tongo. Jora jora ma uansugo ang bo baidhyo wngwi thango. Bubagra judi Bir Bikram Kishore Manikya kwthang tongkha hwnkhe, kaisa kokle bo chwngno mwktwi khiklai sakha hai se. Thikno Tiprasa rok belai siyan kwrwng wngkha, doctor wngkha, engineer wngkha, rajniti koto koto BJP hai party o join khaikha, kintu sakni sinimungno pogwi thangkha chwng. Sakni o risano pogwi thangkha chwng. Sakni o chamungno pogwi thangkha chwng. Tangwi hinkhe chwng Tiprasa ya, BJP party se khasio, Congress party se khasio, CPM party se khasio, aboni bagwi chini sakni jotto sinimungno chwng pogwi thangma bagwino tini kubuni dopharok chwngno bohogo lathi rwo, silai kogwi chwngno bwtharo, rape khai chwngno ottachar khaio, kintu kok khaise phano chwng saimaya. Tangwi dophano chwng poknani chengkha. Sei joraono bar bar chwng agi khwnao, thwi bai o hani kothoma, thwi bai o hano laibuma swinai, sabo achai sinai hinwi agi chwng chini anti usa songrok rwchapmani cherai phanchini simi chwng khwnai haio. Ang oro tini kaisa no kok sanani muchungo, thwi bai o hani kothoma swinaino chwng tai nasingna nangliya. Bubagra achai haikha, bono simi chwng jodi khaikhe, hano chwng taisa haino hai manphinai. Hano taisa haino hai manphinai. Tini o Tiprasano hamjakmani bagwi, khairokjakmani bagwi, bini mokolni mwktwi thop thop dilino khiklaiwi bar bar bo chwngno kaisa kokno kobogo, thansa khai tongdi. Thansa khe ma tongnai chwng. Kubuni dopharokno hari rwnani ekmatro chini yago tai der mas tongsio. 1 mas 30 din, tai adha mas 15 din, matro 45 din chwng somoi manai. 72 bosoro je khlaijakmani, tai 45 din judi bubagrani bagwi rwkha hwnkhe, o somoino kebo phano segwi maya, o somoi norokni yagono tongnai, o somoi norokni yagono tongnai, chini hano bo chwng tai haino hai tubui manphinai. Matro 45 din. Kwbangma political party hainai, sapainai, norokno chakiri rwnai, norokno rega rwnai, pukhiri khuri rwnai, kamchwlwi rwnai, rwjai rwnai, kaisa phano ta khwnadi haisi. Thasing sini ata dine sama hai. Jephuru borok norokno kok sanani bagwi haino bwkhao tangwi waisa bubagrani mwktwino nasigwi naidi. Nongni bwkha norokno jobab 1 minute baino rwnai na. This time chwng Tiprasa wngwi se fight ma khaisinai, BJP wngwi ya. This time chwng CPM wngwi ya, ekmatro Tiprasa wngwi choba khaya khe kunu phano chini bagwi solution kwrwi, solution waisano manai tei 45 din judi kha kwrak khai jotono thansa khe samung khai khe chwng chini hano taisa tubui manphinai. Jora jora ani kwbangma Bihar ni friends rok ano call khai swngo Delhi ni, Tipra Motha this time phainai da hinwi. Borokno ang ma sao, Tipra Motha wngkhai laibuma swinai motha. Bahai khe laibuma swinai motha ni ang borokno ma saka, thajing samani sini Uncle Tosil, prithibini jottoni shoktisali party wngkhai BJP. Bharatiya Janata Party hai kun political party O hayung o ha saka o member kwrwi 180 million bongni member tongo. 1 million equal to 10 lakh, prai 18 koti ni sai sai phano bongni member tongo. A member no se Tripura haste ni chikonsa political party, je party no 0 plus 0 equal to 0 wngnai hinwi election ni swkang sajago, Bubagra chup khai tongwi Tiprasa no thansa khai a political party no hariri rwkha hai se. Je CPM prai 25 bosor chakha, 25 bosor chaphuru jephuru borok Tipra Motha no bengyo, suinno bai hariro, suinno. Zero bongni kunu phano maya. Aboni bagwi tini ma sao, laibuma amswk bai bo thaije ko hai se 2023 o tai 45 din tongkho, 45 dino Bubagrani sign andro sao sinwi chwng haino hai laibuma sinai, kwplai khlainai, Tiprasa ayuk loknai hai se. Amswk ang kok sawino jotono no hambai, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, YTF tei TWF ayuk lokthung. Belai belai khe hambai.